Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patilankhuleni Ambuye limene ndi lachiwiri pa 10 Oktoba mchaka chino cha 2023. Komatu lero mpingo wathu Eklesia Katolika mayi wathu akutipempha kunena kuti tisinkhesinkhe komanso kuphunzirapo pamoyo wa Daniel Komboni Oyera. Daniel Komboni Oyera anabadwa mu dziko lija la Italy mu chaka cha 1831. Iyeyo ali wachichepere ndithu, anali kumva kuyitana kwa Mulungu pomadzifunsafunsa kunena kuti kodi Mulungu anandilenga ineyo chifukwa chani? Ngati Mulungu anandilenga ine ndiye kuti ali nane cholinga chimene pasi pano ndikunena kuti ndichikwaniritse. Iyeyo anaona kunena kuti Mulungu pomulenga anali naye ndi cholinga makamaka chothandiza kuti ufumu wa Mulungu ukhazikike pa dziko lapansi, makamaka kumadera akuno ku Central Africa kumene anthu anali asanadziwebe Yesu Khristu. Anthu anali osauka, maiko ambiri sanali kulabadira za maiko amenewa. Atamva nkuzindikira kunena kuti ichi ndi cholinga changa, sanangosiyira pomwepo ayi, koma atakulirako pang'ono adamba ulendo obwera kuno ku chigawo cha Central Africa kumene malingaliro ake adatsimikizika kwambiri ndi zimene adaona kuti kunotu kukufunika mawu a Mulungu kuno. Kotero kuti adayambapo kuyesetsa pa yekha, komanso anapempha msonkhano akuluakulu ampingo amene anali kukumana ku msonkhano uja waukulu wa Vatikani woyamba kunena kuti kulitu maiko ena atuku ku chigawo chapakati cha Africa amene akufunika chidwi chapaderadera. Ndi mawu amenewa ndi zimene zidatsekula makomo osiyanasiyana kuti mwinanso atumiki osiyanasiyana ayambe kubwera kuno ku Central Africa kudzalalika mawu a Mulungu, mawu amene amatsogolera utumiki wake nthawi zonse. Analionena kuti as for me it's either Africa or death. Kwa ineyo ndikuyena kuti ndisankhepo chinthu chimodzi, kukhala mtumiki kuno ku Africa kapena ndisankhepo imfa. Kufuna kutiphunzitsa nafenso moyo wathu wa Chikhristu kuti our life has to be characterized by choices. It's either Christ or death. It's either leading a vicious life or death. Kodi ndi chisankho chanji chimene ife tingathe kupanga potengera chitsanzo chimene Daniel Komboni Oyera adapanga? Nanunso mungathe chisankho lero, nanenso ndingathe kupanga chisankho lero. Mawu athu oyamba lero akuchokera mu buku lija la Yona mutu 3 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amako Mvukuta kuchokera ku St. Paul's Church, kuchokera ku St. Paul's Manyo Church, Palombe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 10 kuyambira ndime ya 38 kulekezera ndime ya 42. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni abale ndi alongo tikhalire limodzi. Mawu a m'buku la mprofeti Yona mutu 3 ndime ya 1 mpaka 10. Chauta adalankhula ndi Yona kachiwiri namuwuza kuti, nyamuka, pita ku Ninive, mzinda waukulu uja ukawulalikire uthenga umene ndikukuwuza. Yona adanyamuka napita ku Niniveko potsata mawu a Chauta. Mzindawo unali waukulu kwambiri, wofunika masiku 3 kuwudutsa. Yona adalowa mu mzindamo nayenda ulendo wa tsiku limodzi. Adayamba kulalika kuti pakapita masiku 40 Ninive awonongeka. Anthu aku Ninive adakhulupirira Mulungu. Adalengeza kuti aliyense wamkulu ndi wang'ono yemwe asale zakudya ndipo avale chiguduli. Mfumu ya ku Ninive itamva zimenezo
idatsika pa mpando wake waufumu nivula mkanjo wake. Idavala chiguduli nikakhala nawo padzala. Tsono mfumuyo idalengeza ku Ninive kuti nali lamulo lochokera kwa mfumu ndi akalonga ake. Munthu aliyense asadye kanthu, ndiponso ziweto zonse zikuluzikulu ndi zing'onozing'ono zomwe zisadye kanthu. Zisadyetu kanthu, mkumwa madzi komwe zisamwe. Anthu avale ziguduli, nyamanso aziveke ziguduli. Anthu azifuula kwa Mulungu ndi mphamvu zawo zonse. Ndithu aliyense asiye makhalidwe ake oyipa ndi ntchito zake za nkhanza. Nkuziwanji, mwina Mulungu nkutikhululukira, naleka kutikwiyira ifeyo osawonongeka. Mulungu adaona zimene anthu adachita ndi mmene adasiyira makhalidwe awo oyipa. Choncho adakhululuka osawapatsa chilango chimene adati azawapatsa. Mawu a Ambuye. Tinthokoze Mulungu. Yesu akacheza kwa Marita ndi Mariya. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu ndi ophunzira ake anali pa ulendo wawo, iye adalowa mudzi wina. Tsono mayi wina dzina lake Marita adamlandira ku nyumba kwake. Iyeyu anali ndi ng'ono wake dzina lake Mariya, amene adadzakhala pansi ku mapazi a Ambuye namva mawu ake. Koma Marita ankatangwanidwa ndi ntchito zambiri. Choncho adapita kwa Yesu nati, Ambuye, kodi simukusamalako kuti ng'ono wangayo angundilendekera ndekha ntchito? Muzeni adzandithandize. Ambuye adati, iwe Marita, iwe ukutekeseka nkuvutika ndi zinthu zambiri, koma chofunika nchimodzi chokha. Mariya ndiye wasankhula chinthu chopambana, ndipo chimenechi palibe wina angamlande ayi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akuyendera Mariya ndi m'bale wake Marita. Koma malo ndi nthawi imene Ambuye Yesu adayendera Mariya ndi Marita sikudziwika, komanso sizikutchulidwa bwino lomwe muthenga umenewu. Komabe tikamawerenga uthenga wa Yohane mutu 11 ndime ya 1, timamva kunena kuti Mariya komanso Marita amakhala pamodzi ndi mlongo wawo Lazaro kuja ku Bethani. Kotero kuti kumene Ambuye Yesu akupita ndi kukawayendera Mariya ndi Marita kunali kudera kumene kudali kodziwika bwino lomwe. Koma nchifukwa chani sikutchulidwa? Nchifukwa chani Luka sakutangwanika kutchula dera komanso nthawi imene Ambuye Yesu akukayenderako? Sakutchula dera limeneli, nthawi imene akupita sakuyitchulanso iyayi. Koma uthenga wa Luka ukungofotokoza kuna kuti Ambuye Yesu akupita ku mudzi wina kumene akukayendera Mariya komanso Marita. Luka is not interested in the name of the village. Chifukwa chonena kuti mudzi umenewu ungatokana mudzi wanu, mudzi umenewu ungatokana mudzi wanga, Ambuye Yesu angatoyendera inu, Ambuye Yesu angathe kuyendera ine. Koma funso limene ife tikuyenera kuti tidzizifunsa nthawi zonse ndilonena kuti kodi pamene Ambuye Yesu andiyendera, kodi pamene Ambuye Yesu akuyenderani, tikuyenera kuti tichite chani? Phunziro loyambirira limene ife tikulipeza muthenga wabwino wa lero ndilonena kuti in our life, after being visited by Christ, it is possible to choose a better thing but not the best. Ndikotheka ndithu moyo mwathu titayenderedwa ndi Ambuye kusaka chinthu chimene chili chabwino koma chimene chisali chabwino koposa. Ndiyetu phunziro limene ife tikuphunzira muthenga wathu wabwino wa lero. Moyo muno muli zinthu zimene zili zabwino zosiyanasiyana, koma mmene ife tikusankha zinthu zabwino tatiyeni tizifunse nthawi zonse kunena kuti kodi ndasankha zinthu zimene zili zabwino koposa? Moyo muno it's about choices. Ambiri mwa ife
tingathokulupirira kunena kuti tasankha zinthu zosiyanasiyana, koma pamene tikusankha zinthu zosiyanasiyana tikuyenera kuti tizizifunsa kuna kuti Ambuye Yesu alimo mu zisankho zanga, kodi Ambuye Yesu alimo mu zisankho zanu? Ambiri mwa ife mwina tinasankha kuna kuti tikwatire, but we chose marriage life, living Christ away. Kusankha nditu moyo wa banja koma kumusiya Yesu Khristu, kuti tingoyamba moyo wa banja koma ongothawitsana, ongotengana chikumu. Mwasankha inde a better way, but it is not the best way. Moyo muno tingathe kusankha kuna kuti ndizilimbikira business yanga, kuti business yanga izindiyendera nthawi ina iliyonse, tsiku lina lilonse nkumapezeka tili kutchalichi, nkumalephera kuti tikampembedze Mulungu. Tasankha inde a better way, but it is not the best. Moyo munotu ndingathe kusankha kuna kuti ndikakhale wansembe, koma mwina wansembe wake amene ndili osazipereka pa moyo wanga wautumiki, ndasankha inde a better way, but it is not the best. Lero chimene Ambuye Yesu akufuna kuti atiphunzitse, it is not enough to choose, but it is enough to make a choice which has Christ at the center. Sikokwanira kungopanga chisankho ayi, koma tikuyenera kuti tipange chisankho chimene pakati pa chisankho chathucho palinso Ambuye Yesu. Mariya atu adapanga chisankho, koma mwina atu adapanga zisankho zimene zili zosiyana. Chifukwa chani? Mariya adapanga chisankho chimene chinali pafupi ndi Ambuye Yesu. Marita adapanga chisankho koma chimene chidatalikirana ndi Ambuye Yesu. Inu mupanga chisankho chotani? Nanga ine ndipanganso chisankho chotani? Kenaka uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsanso kunena kuti we have to listen to Jesus first, then we have to go to work. Poyambirira moyo muno tikuyenera kuti tizimvetsera Ambuye Yesu. Tikamumvetsera Ambuye Yesu kenaka tipite tikagwire ntchito. Izi zikutisiyanitsiraso mautumiki awiri mu mpingo mwathu wa Katolika. Pali active contemplative life ndiye pali active apostolic life. Moyo osinkhasinkha za Mulungu kapena moyo otangwanika mu utumiki wa Mulungu. Koma pamene ife tikufuna kuti titangwanike mu utumiki wa Mulunguyo, titangwanike motani? Tisadapite kokatangwanikako tiyambe tawamvetsera Ambuye. Ambiri mwa ife moyo muno timatangwanika koma sitiwamvetsera Ambuye. Mpamero pake timapeza kuti tikutangwanika koma mwina tikutangwanika ndi zinthu zimene Ambuye Yesu sakufuna. Ambiri mwa ife azimayi makamaka talandirako alendo m'makomo mwathu. Mapeza kuti mulendo uja wangofika, ife tisadamufunse mulendo kuna kuti mwabwera udzatani, tikopeni, kodi kumene muchokako kuli bwanji, timathamangira kitchen, kukambophika, kutangwanika, kukazingira, kukagula loyiko ndi zina zosiyanasiyana kuti ndiwo zikome. Kumaliza kuphika kuja titakazingira muno bwino, kubweretsa pa dining tayala tebulo, nkwauza alendo ati ndikadyeni. Nkupita pa tebulo paja, nkutsekula ndiwo, nkutsekula kasima kandi mpunga, mulendo uja kamuza kuti kodi nyama imene ndiya chani? Ife nkudzankha kuti ndiya nkhumba. Nyama ya nkhumba ine sindidya. Chifukwa chani? Mwakatangwanika nthawi yayitali ku kitchen musanamumvetsere kaye mulendo kuti udafuna chani. Ndiyetu zimene tambiri mwa ife timachita moyo wathu wa Chikhristu. Mwina timatangwanika tisadayambe kuwamvetsera Ambuye, pamero pake timatangwanika koma pa zinthu zimene Ambuye Yesu asakufuna. Lero lini tizifunse kuna kuti kodi ine ngati wansembe Ambuye Yesu akufuna kuti nditangwanike pa zinthu ziti? Mwina tu ndingathomatangwanika koma mwina pa zinthu zimene nditangwanika nazo si zimene Ambuye Yesu akufuna adi mwa ine ngati wansembe ngati Father Kaliwamba. Mwina chilipo chimene Ambuye Yesu akufuna adi mwa ine kuti chichitike. Kumachitokozekera ife ansembe timachitokozekera kuna kuti mawandira Mulungu ndikachita kuimbira misa ija. Ambuye akhale nanu. Ndi zabwino inde koma kodi chimene ukuganiza kuna kuti Ambuye Yesu chimene akufuna mwa iwe ndi misa yoimbira yokha basi. I think you can do better. I think I can do better. Seek that better part first. Kaya ife ndife akwaya kumachita kuwuzana kuna kuti yayi lero loimbira ndife akwaya. Atena osakayiwala nyimbo ya oyera ija kuyamo ka Barrington. Ali oyela ndi zabwino inde tikayikamo ka Barrington, but do you really think una kuti Mulungu akufuna ka Barrington iko? Seek that better part and find it. Mwina river sister timatangwanikaso mutumiki wathu. Kuna kuti yayi ndikwena kuti ndikoze paguwa zabwino inde mautumiki abwino inde ndipo timakunyadirani. Guwa lija kuchita kulikongoletsa bwino ati ulendo ndikama ngati ma decoration ndi ma box. Inde ndi zabwino inde, but do you think God is really looking for that from you? Seek that better part of yours.
Lero Ambuye Yesu akutipempha kuna kuti wina aliyense mautumiki wathu tisakesake chimene chili chabwino. Tikasakasaka chimene chili chabwino tipange chisankho chonena kuti ine Ambuye Yesu wokha basi. Chisankho chimene chiwasiya Ambuye Yesu kunja ndi chisankho chimene sili chabwino. Kenaka tikupvanso kunena kuti Marita uja akubwera kwa Ambuye Yesu nkukawuza kunena kuti Ambuye, kodi simukusamalako kuti ng'ono wangayu akundilekera ndekha ntchito? Tsono funso nkumanena kuti kodi pamene Marita amafunsa zimenezi, Mariya anali kuti? Mariya anali pamapazi a Ambuye Yesu, ali pafupi ndi Ambuye Yesu. Kotero kuti mawu amene Marita amawuza Ambuye Yesu, Mariya adawamva nthawi yomweyo. Kotero kuti zidakakhala zachidulenso Marita kumuyitana mchemwali wake kuti achemwe atabwerani ndikuze nkuni ziwiri zitatu. Ngwazo komatu ntchito tikunditchola tini. Koma wasankha kutenga udindo wake umene angathe kumuuza Mariya zoyenera kuchita, zimene aganiza kuti zoyenera kuchita, ngwauza Ambuye Yesu. Vuto limene lili ndife moyo mwathu muno akunena kuti achuluka ndi Amarita. Amarita ndiwo anthu amene amatenga udindo wawo, amavula udindo wawo nkuwapatsa anthu ena kuti awachitire zimene Marita akuchita. Ali ndi udindo omuuza Mariya m'bale wake chifukwa ali pomwepo kuti kundisiyira ndekha ntchito, koma akuvula udindo wake uja nkuwapatsa Ambuye Yesu. Pompanotu mvula iyamba. Pompanotu tiyamba kutangwanika kuti tipite kumunda. Tiva atsogoleri andale akutisonkhanitsa malo osiyanasiyana, kaya ndi kukomesa, kaya ndi ku BICC kuti tikapempherere mvula, ati tipempherere zokolola zabwino zambiri. Ndizoona ndithu Mulungu amafani mapemphero athu inde. Koma mwina tisavulenso udindo wathu nkuwaveka Ambuye. Atsogoleri andale musadatiuze kuti tikapempherere mvula. Atsogoleri andale musadatiuze kuti tikapempherere zokolola. Musavule udindo wanu nkuwaveka Ambuye. Muli ndi udindo kuti mupereke mainput sabuside, mupereke fereleza, mupereke mbewu kwa iwo amene akuzisowa zinthu zimenezi. Tisavule udindo wathu nkuwapatsa anthu ena. Nkumapemphera nthawi zonse kuti Ambuye mundipatse ntchito. Ndiwe mulesi, usavule udindo wako nkuwaveka anthu ena. Inutu muli ndi udindo, nanenso ndili ndi udindo. Bwanji tizindikira udindo wathu pamene ife tachita udindo wathu, Ambuye Yesu akachita udindo wawo, Ambuye Yesu akachita gawo lawo, zonse zimene ife tingathe kuzifuna zizaperekedwa kwa inu, zizaperekedwanso kwa ine. Amen.